mendapatkan nikmat dari Allah, ucapkan kalimat alhamdulillah. Kita menyerahkan kepada Allah, yang mana Allah masih memberi nikmat kepada kita untuk hadir di majlis ilmu, yang mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan dijadikan ilmu yang barakah, ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Karena tidak mustahil bagi Allah untuk mencabut kenikmatan. Tadi nagetol jadi kedua. Tadi nak kedua jadi ketol mah rada hese. Ieu nu tadi nagetol jadi eta mah rada loba sigana teh. Mudah-mudahan ya ulah turun. Ya, eta duit hayang ngurangan, hayang nambahan. Tuh geuning aya kana duit mah. Ya. Kita sama urusan dunia bukan ingin turun, ingin tambah. Bagaimana dengan urusan ibadah? Jangan kalah. Kalau kita sama urusan dunia saja ingin tambah, ingin lebih, bagaimana dengan urusan akhir? Harus terus berjuang, ya, mempertahankan. Mun urang teu bisa nambahan mah atuh pertahankeun we. Ya, pertahankeun itunya. Lamun teu bisa nambahan, ulah tepi ka turun, ya. Ngurangan amal soleh ulah. Kudu nambahan amal. Mun teu bisa nambahannya anger gitu lah. Amal soleh anger lumayan sakitu ge. Daripada anu turun. Nah, mudah-mudahannya kurang nuhunkeun ka Allah. Terima kasih kepada Allah, yang mana Allah masih sayang kepada kita. Allah sangat sayang kepada kita sehingga dimudahkan kaki kita untuk melangkah ke majlis ilmu, ya. Alhamdulillah. Ini nikmat dari Allah. Kita wajib bersyukur. Terima kasih. Terima kasih ya Allah. Engkau mudahkan kami untuk menghadiri majlis ilmu. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian surat Ghafir yang kita baca tadi, bahkan yang kemarin, menjelaskan bagaimana nasibnya orang-orang yang kafir kelak di akhiratnya. Di akhiratnya mereka orang-orang kafir yang mengikuti dan yang diikuti, ya, pimpinan-pimpinan mereka dan murid-murid mereka, ya, bertengkar, adu renyong, pasea, ya, dia keur di neraka pasea, ya, sampai-sampai kata murid-muridnya, kan kamu yang ngajak saya ikut kamu harus tanggung jawab, gitu. Kata pimpinan-pimpinan mereka, ya, sesungguhnya Allah telah menentukan bahwa kita masing-masing tempatnya neraka. Na'udzubillah min. Akhirnya orang-orang kafir berbicara kepada juru kunci neraka jahanam. Jadi aya kuncena neraka. Di neraka aya kuncena. Tapi aneh, ieu kuncen teu kapanasan. Ieu kuncen teu kaduruk. Nah, ieu kuncen neraka teu kaduruk jeung teu kapanasan sabab ieu kuncen nerakana dipikaridho ku Allah. Jadi lamun urang hayang teuterak ke di akhirat ku neraka, hirup di dunia kudu usahakeun supaya dipikaridho Allah. Itu teangan, cari yang mengundang keridhaan Allah, cari. Kita perjuangkan apa saja yang mengundang ridha Allah. Itu wajib kita perjuangkan, ya. Wajib kita perjuangkan. Kalau orang sudah diridhoi oleh Allah, Masya Allah, dijaga oleh Allah. Contohnya malaikat yang ada di neraka.
neraka. Mereka malaikat tidak merasakan panas, tidak terbakar. Kenapa? Karena mereka diridhoi oleh Allah. Ya, mudah-mudahan kita semua ini tergolong orang-orang yang mendapat ridho Allah. Amin. Kemudian ini orang-orang kafir berkata kepada kuncen-kuncen neraka jahanam. Perkataan mereka, ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min adzab. Wahai juru kunci neraka jahanam, berdoalah kalian kepada Tuhan kalian agar kami semua ini diringankan siksaan oleh Allah meskipun sekadar 1 hari. Itu keinginan orang-orang yang ada di neraka Allah. Na'udzubillah min. Akhirnya apa kata para malaikat yang menjadi kunci, juru kunci neraka? Awalam takutatikum rusukum bil bayyinat? Apakah tidak telah datang kepada kalian dahulu di dunia? Dahulu di dunia datang. Apakah tidak telah datang kepada kalian para rasul Allah? Allah itu sudah mengutus para rasul 313. Allah utus para rasul untuk mengajak keselamatan. Nah tegas datang para rasul kamarannya nu ngajak kana selamat. Bahkan para rasul dikuatkan dengan mukjizatnya. Kamu kenapa tidak ikut para rasul? Itu cek urang mah. Ya, cek malaikat kasa ka jelema-jelema nu kafir. Kunaon maneh? Datang Rasul, kebenarannya sudah dibuktikan. Kenapa kamu tidak mau ikut para Rasul? Itunya diwawaleh ku para malaikat. Qalu bala. Kata orang-orang kafir yang ada di neraka, memang para Rasul telah datang kepada saya, kepada kami semua, tapi kami semua tidak percaya kepada mereka. Bagaimana kata para malaikat? Qalu fad'u. Kalau sudah demikian, silakan kamu sendiri yang berdoa. Kamu sendiri yang berdoa. Makanya sorangan ngadoa itu. Bongana maneh baheula di dunia diajakkan keimanan hare-hare, teu daek nuturkeun para rasul, teu daek narima, tidak mau membenarkan. Silakan rasakan oleh kalian. Wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal. Ya, doanya orang-orang kafir, tidaklah doanya orang-orang kafir melainkan ada pada tidak akan dipenuhi oleh Allah. Na'udzubillah min itu nanti seperti itu penyesalan orang-orang yang mati dalam keadaan kufur. Ya, mati dalam keadaan kufur seperti itu. Kemudian Allah berfirman, inna sesungguhnya kami Allah lanansuru adalah sungguh akan menolong rusulana kepada utusan-utusan kami, walladzina amanu dan kepada orang-orang yang beriman fil hayatid dunya pada kehidupan dunia. Allah janji kami Allah kata Allah akan menolong utusan-utusan kami dan menolong kepada orang-orang yang beriman. Ini janji Allah. Ini kabar gembira dari Allah. Tunduh keneh wae. Inilah penyakit orang yang sedang mengajinya sok nunutan. Yang ya Allah kami Allah pasti akan menolong utusan-utusan kami dan orang-orang yang beriman. Jadi kalau kita merasa punya iman, maka alhamdulillah. Iman itu diibaratkan seperti bibit. Seperti apa? Bibit. Alhamdulillah. Kita diberi oleh Allah nikmat iman yang sangat mahal. Bibit. Hati diibaratkan seperti tanah. Iman diibaratkan seperti bibit. Hati diibaratkan seperti tanah.
Ini bibitnya sudah ada. Tinggal yang harus kita jaga, harus kita suburkan, harus kita olah. Ini tanahnya, hatinya. Kalau ini bibit kita tanam pada tanah yang tandus, apa yang akan terjadi? Naon apa bakal terjadi? Itu bibit apakah akan subur, hidup atau mati? Mati. Kenapa mati? Karena tanahnya tandus. Sok tingali ku urang, pariksa ku urang. Aya teh urang teh garing atawa subur. Nah, itu. Kalau hatinya, tanahnya subur, lalu ditanam itu apa? Bibit pada tanah yang subur. Apa yang akan terjadi? Akan membuahkan ya buah-buahan yang bisa dinikmati oleh kita dan oleh orang lain. Artinya akan bermanfaat. Ketika iman ini ada pada diri kita, kok iman ini, hati kita atau iman ini tidak berbuah, tidak membuahkan sabar, tidak membuahkan syukur, tidak membuahkan taubat. Oh, ternyata ini tanahnya tandus, hatinya kering. Ya, bagaimana akan membuahkan kebaikan dari keimanan yang hati orang tersebut hatinya gersang. Harus gitu perwe gitunya. Mun hatena urang gersang itu ya keimanan teh ya gitu we. Nu dihariwangkeun yang dikhawatirkan imannya ini mati. Kalau iman udah mati, ya kelakuannya nggak beda kayak orang yang nggak punya iman. Akhirnya kelakuannya tidak beda seperti orang yang tidak Ongko percaya ke akhirat, tapi ciga nucan caya karena akhirat. Namun jelma kafir terpercaya ke akhirat dan bejeuna, dan maranehna mah teu percaya. Maranehna teu amal soleh dan bejeuna, teu salat dan bejeuna, teu zakat dan bejeuna, dan teu percaya ka. Ya, kadang aya jelma ongko iman tadi teu daek salat. Ongko iman teu daek zakat. Ongko iman tapi megatkeun silaturahmi. Ongko iman tapi tul-tuluyan dina maksiat. Ini mungkin karena tanahnya tersebut mungkin bisa terjadi karena bibitnya sudah mati. Nauzubillah min. Ya, kita periksa diri kita masing-masing. Allah sudah sayang sama kita, Allah sudah sangat baik sama kita. Sudah sangat baik Allah kepada kita. Allah berikan yang termahal, yang teristimewa, yang terbaik, yaitu nikmat iman yang Allah berikan kepada kita. Tinggal kita tanam ya tanah kita ini, jadikan tanah yang subur. Bagaimana cara menyuburkan tanah tersebut? Nah, itu kita harus berusaha. Dengan apa? Dengan melawan hawa nafsu, melawan keinginan hawa nafsu. Ketika kita ingin berbuat maksiat, kita lawan. Nah, itu ketika kita melawan hawa nafsu. Ketika nafsu ini ingin berbuat maksiat, maka di situ akan terjadi kesuburan di dalam hati kita. Ketika kita tidak mau ibadah, kita lawan nafsu kita, akan terjadi di situ kesuburan hati kita. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan, wa qallama yanfa'u imanun ma'a khubuthil khalqi wa su'i akhlaqi. Sangat sedikit berguna keimanan ketika disertai dengan kebusukan hati dan jeleknya kelakuan hati. Apa yang menjadi penyebab
gersangnya hati kita karena ada kebusukan di dalam hati kita, yaitu penyakit-penyakit, di antaranya kesombongan. Gumede. Naon cenah? Sombong udah. Kalau hati kita sombong, gersang. Ya, nggak ada bedanya kita. Ngaji sama yang nggak ngaji nggak ada bedanya kelakuannya. Ya, na'udzubillah min dzalik. Maka kita berusaha untuk memperbaiki hati kita. Dan di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bimujalasatil ulama." Kalian harus berkumpul dengan ulama. Kumpul dengan ulama. Urang sapoe-sapoe kumpul jeung ulama sabar aja. Oh, pikiran. Lain sim kuring ulama lain. Ulama lain sim kuring lain. Eta kumpul jeung kitab menang ulama sabar aja gitu lah. Lain kuring ulama lain dia lain. Ya kumpul jeung kitabna, kitab menang ulama sabar aja tidak 24 jam. Allahu akbar. Ya kita koreksi diri. Ayo kumpul jeung artis sabar aja. Ningali artis ibu-ibu sinetron isu berang sore peuting lamun dikumpulkeun sabar aja. Loba ngariung jeung ulama, nah loba ngariung jeung artis. Kitu eta. Ya. Lamun urang ngariung jeung nu eling ka Allah, ke ka bawah eling amun urang ngariung jeung nu teu eling ka Allah ka bawah. Ai urang teh loba nu eling, loba nu teu eling ngariung teh. Oke, pariksa masing-masing lah. Karios masing. Ya, paingan aya kuring teh teu eling wae. Ngaja we saeutik teu eling wae teh. Da nu ditingalina nu jelema-jelema teu eling ngungkul. Tungtungna jadi ka bawah teu eling pan aya jelema mah kumaha reurejeunganana. Jalmi mah kumaha reurejeunganana. Reurejeungan jeung nu sae insyaallah kacana urang sareurejeungan jeung Quran jeung kitab muga we sing kacana sae. Amin. Eta kudu maksakeun. Yang bagus mah sakeun tuluy ya ulah usahakeun nya. Keur mah urang teh hese ngariung jeung kitab para ulama teh nya. Lamun lain ladang mah maksakeun, paksa tuh. Nah, keur artis ngariung jeung artis teu lembar, nah keur ngariung jeung ulama make lembar sok lawan ku. Dawuh amanat Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama." Wajib bagi kalian, berpeganglah teguh kalian terhadap kumpul dengan para ulama. Siapa ulama? Ini kitab yang kita baca. Ini karangan ulama. Kita kumpul dengan karangannya, hakikatnya kumpul dengan pengarangnya. Kahardas. Lain musim kuring ulama kade lain. Alus sangka eta nu ngomongna ulama lain can jadi ulama, ya. Can jadi ulama. Ngadoakeun we ku sareha. Ya, doakeun ku sareha can jadi ulama aja, ya. Itu masih keneh osok doraka. Kedul ibadah osok gitu nya. Doakeun we ku sareha sing jadi ulama di mungguh Allah. Amin. Sing jadi ulama sareha buat ting keur nunutan eta ulama. Oh, urang-urang yang sangka. Ya, apa? Jadi ulama teh kieu, aya ulama cek jelema, tapi eta jelema lain ulama cek Allah. Padahal di munggu Allah lain ulama. Jahil jelema bodoh. Aya jelema cek Allah ulama, tapi di munggu jelema lain ulama. Bisa terjadi seperti itu. Jadi urang tong goreng, jadi urang tong pede teuing. Peda urang ngawuruk ulama abdi teh pede teuing. Tong pede teuing. Erek mah kabatur, nyarita kabatur ulama. Nya buka teuing saha ulamana di dieu teh. Pasti aya ulama di dieu teh. Cirina naon?
ulama yang diakui oleh Allah apa tandanya? Tandanya hatinya penuh dengan rasa takut kepada Allah. Di mana jelma rek nu bisa ngaji atau teu bisa ngaji, ieu mah teu bisa ngaji kitab mah Quran hukum bisa, tapi hatena pinuh kusieun ka Allah, ciri eta jelma ulama. Ulama yang diakui oleh Allah. Ya, ulama yang diakui oleh Allah itu adalah ulama yang hatinya penuh rasa takut kepada Allah. Kakarang eta ulama nu diakui ku Allah. Mudah-mudahan doakeun ku sararea ajengan-ajenganna, ustad-ustadna, kiai-kiaina sing jadi ulama-ulama nu diakui ku Allah. Amin. Kan urang butuh ulama teh, nya. Ulama ka ulama teh butuh. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Kata Rasulullah SAW, kalian harus kumpul dengan para ulama dan harus mendengarkan nasihat mereka. Kira-kira lamun nunutan kadenge moal. Nunutan istiqomah. Nunutan istiqomah. Cik atuh. Amanat junjunan teh kedah ngadangu eta kira-kira da lamun peureuh kadenge moal wayahna barang unta atuh ya, lain pusumna nunutan ayeuna mah ya, pusum barang. Apa hikmah daripada berkumpul dengan ulama dan mendengarkan nasihat ulama? Ada hikmahnya, ada natijah, ada buahnya. Jika kita niatnya baik, niatnya ikhlas karena Allah, berkumpulnya saja, mendengarkannya saja akan membuahkan sesuatu yang bermanfaat untuk kita. Amin. Apa diantaranya? Rasul mengatakan, wastima'i kalimul fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Ketika kita mau berkumpul dengan ulama, ulama ayana di mall. Ayana Pak RW di mall ulama. Wah, aya ulama di mall gitu. Lain di mall. Di taman rekreasi, di wisata ulama teh lain ulama mah. Ya, kecuali memang aya kabung-kabung taman dakwah. Ngan sapopoena ulama ayana di wisata. Lain di taman rekreasi. Lain ayat di masjid jeung di madrasah eta ulama mah terus teu isi hayang dengan ulama teh anggar di masjid jeung di madrasah kapagi kira cuman dengan ulama ka kebun binatang wah kapagi salah alamat dengan ulama ka wisata terus teu dengan ulama mah ka masjid atawa ka majelis bakal panggih jeung ulama. Apa keuntungan duduknya kita dengan para ulama? Apa keuntungan mendengarkan nasihat ulama? Fa innallaha yuhyil qalbal mayyita. Allah akan menghidupkan hati yang telah mati. Hatena nu gersang bakal subur. Amin. Urang teh sim kuning kitu gersang keneh. Sarua jeung para jamaah. Mudah-mudahan we. Ya, ku hadirna urang jeung para ulama, kitab ulama ku urang dibaca, ieu teh bakal ngahirupkeun hate nu geus pararae. Amin. Nah, kumaha ciri hate nu paeh teh? Aya memeh maot ge geus maot. Memeh maot awakna hatena geus maot. Memeh paeh awakna geus paeh hatena. Nu kumaha? Ciri jelma nu paeh hate nyaeta jelma nu teu kaduhung nalika kakantun kasayang. Ketika hati kita tidak merasakan sedih, penyesalan yang nyata yang benar, ketika tertinggal kebaikan, maka hati itu sedang mati. Dan tidak ada penyesalan ketika sudah melaksanakan kemaksiatan. Itu tanda hati yang mati. Nah, ketika kita mau kumpul dengan para ulama, mau mendengarkan nasihat ulama, ini hati menjadi hidup. Masya, akhirnya kita akan menyesal atas dosa yang kita lakukan.
Kita akan menyesal atas amal soleh yang kita tinggalkan. Ini berkah. Keberkahan yang Allah berikan di mana adanya? Di kumpulan para ulama. Di mana adanya? Ketika kita mendengarkan nasihat-nasihat. Mata kelebara hees wae mah keur ngaji. Paingan teu hirup-hirup dah hees. Ayah nanya nyarari ngarah hirup hatena. Kalau hati kita hidup, kita bisa bersyukur hidup ini. Akan bersyukur, akan selalu bersyukur kepada Allah. Kalau hati kita hidup, kita akan taubat kepada Allah. Itu karena hatinya hidup. Ketika kita tidak ada dorongan untuk bertobat, ketahuilah hati kita sedang mati. Hatena keur pae. Nauzubillah. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah menghidupkan tanah dengan air hujan. Contoh, ketika tidak ada hujan, itu tanah gersang. Betul? Tanah itu tumbuh-tumbuhan tidak jadi, kering semua. Ketika hujan deras setiap hari, bagaimana itu tanah? Subur keluar ya rumput-rumput yang hijau, yang indah untuk makanan binatang. Ya, ini kenapa? Karena air. Allah turunkan hujan. Tanah yang gersang pun ketika dihujani dengan hujan, Allah jadikan tanah tersebut menjadi subur. Begitu juga hati yang gersang, hati yang mati. Ketika ini hati dikumpulkan dengan orang-orang yang berilmu, ketika kita mau berkumpul dengan para ulama, mendengarkan nasihat ulama dengan niat yang baik, insya Allah hati kita akan dihidupkan oleh Allah SWT. Amin ya rabbal. Atas usahakannya, piraanan sajam 2 jam usahakan. Atuh dah sibuk. Siga eueuh deui waktu siga nate salam dunia teh isuk-isuk waktu sibuk teh. Beurang mah waktu da teh sibuk. Pas isuk-isuk mah sibuk siga eueuh deui keur nengan dunia teh urang teh nya. Tapi kan teu kaburu kana ibadah. Sok diatur waktu ku urang nya. Ulah ka kantun ruang liung jeung para ulama. Siapapun mereka ulama, kita husnudzan, kita baik sangka. Siapapun mereka ulama, muliakan oleh kita. Dengarkan nasihat mereka yang baik ya. Siapapun mereka ya. Ulah kurang goreng sangka kabatun. Kemudian Allah katakan inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yauma yaqumul asyhad yauma la yanfa'u dhalimina ma'dziratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Mungkin kalau kita di dunia ini bisa artinya bisa membikin alasan kunaon maneh teu kaburu ngaji atuda atuda kunaon teu salat berjamaah atuda kunaon teu atuda wae eta teh nya ngajajar atuda ngajar teh geus sabaraha tolopon atuda teh alasan kita ya tidak terburu, artinya tekaburu ngalaksanakeun kahadian dengan berbagai alasan yang mungkin itu alasan tidak laku kelak di akhirat. Urang ninggalkeun kewajiban alasan anu moal payu ke di akhirat. Ketika ada orang kaya beralasan kamu tidak melaksanakan kewajiban, alasannya ini. Allah undang Nabi Sulaiman alaihissalam. Allah katakan, hambaku Sulaiman yang kaya, tapi kekayaannya tidak menghalangi kepada ibadah kepada aku. Aya nu leuwih beunghar daripada Nabi Sulaiman? Teu aya. Beungharna kacida, salam dunia adudanya. Bahkan lain ukur jelema tunduk ke Nabi Sulaiman, setan jin juri tunduk ke Nabi Sulaiman. Setan juri
Tunduk ke Nabi Sulaiman. Oh, naon sasatuan naon tunduk ke Nabi Sulaiman. Angin tunduk ke Nabi Sulaiman. Eureun angin eureun, maju angin maju. Tuh kekuasaan Nabi Sulaiman. Oke di akhirat teh kitu. Jelema-jelema nu beunghar manehna teu daek ibadah ka Allah, alasannya dengan alasan berbagai alasan. Allah ngajawab, hamba kami Sulaiman teu ngahalangan kabeungharana kana ibadah ka kami. Eta nu beung efeknya nu kokoro di ngomong. Ya. Panggil orang yang fakir. Kamu kenapa enggak ibadah? Abdi teh macam-macam. Ya, macam-macam alasan. Lalu Allah mengatakan, Ayub hambaku, dia sakitnya parah. Fakirnya luar biasa. Ya, Ayub dia itu sakit. Ya, dengan alasan orang-orang ini kadang-kadang alasan sedikit sakit meninggalkan keluar. Mungkin ya sakitnya bisa maksakeun tapi teu daek maksakeun. Kata Allah, Ayub hambaku, dia sakit parah tapi tidak menghalangi untuk ibadah kepada Aku. Kemudian didatangkan orang yang fakir. Kenapa kamu tidak mau ibadah, melaksanakan kewajiban? Aduh, saya ini orang fakir. Hambaku Isa, dia orang fakir, tidak punya rumah. Tidak punya rumah Nabi Isa alaihissalam. Bahkan bantalnya itu dari batu. Ya anu ngadiung di dia teh aya nu bantalna tina batu. Eueuh, agar tina busa. Nabi Isa mah bantalna teh batu. Tapi dia tidak menghalangi kefakirannya dari ibadah kepadaku. Rek naon deui dalil ke di akhirat. Rek adu dalil jeung pangeran ke di akhirat. Oh kadinya. Pikiran ku urang rek ka akhirat lamun teu ayeuna rek iraha deui. Kares lamun teu ayeuna rek iraha kudu kitu urusan akhirat mah. Ulah dingkekeun urusan akhirat mah. Lamun rek dingkekeun mah urusan dunia. Ke deui da loba keneh waktuna. Are akhirat mah ulah dingkekeun. Ayeuna disingke eueun waktuna kitu ulah dibalik. Aya akhirat ke deui we da loba keneh waktuna teh. Eta penyakit teh ya. Tungtungna ninggalkeun amal saleh. Jadi nanti di akhirat kata Allah yauma la yanfa'u, pada hari tidak berguna az-zalimin kepada orang-orang zalim apa ma'dziratuhum, udzur mereka, alasan mereka. Oh alasan ini alasan itu. Teknya alasan apa? Rasulna geus diutus ku Allah, kitabna geus diayakeun ku Allah, sehatna geus dibere, akalna sehat geus dibere ku Allah. Cageunna geus dibere, hirupna geus dibere, nikmat rek naon deui ngeun alasan ke di akhirat. Make teu iman ka Allah. Oh mau bisa naon ke di akhirat. Mudah-mudahan ya sing disalamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Walahumul la'nah, dan bagi mereka laknat Allah. Walahum sudan, bagi mereka jeleknya tempatnya, ini beratnya siksaan kelak di akhirat. Ya, jadi usahakan ya kita berkumpul dengan para ulama, mendengarkan nasihat ulama. Keuntungannya bukan kecil, sangat besar. Ya, sangat besar. Hati kita menjadi hati yang hidup. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan hati kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu. Hati kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu. Hati kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu. Menjadi hati yang bersih, hati yang penuh dengan sifat-sifat yang baik, hati yang bersih dari segala sifat yang keji, dan mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari pada saat ini dijadikan ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menjadi penyebab bersihnya hati kita, ilmu yang menjadi penyebab hidupnya hati kita. Dan mudah-mudahan kita diberi panjang usia oleh Allah dalam keadaan sehat wal afiyah, sehat wal afiyah, sehat wal afiyah. Juga mudah-mudahan kita diberi oleh Allah rezeki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita yang baik, hajat-hajat kita yang baik, hajat-hajat kita yang baik, mudah-mudahan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik hajat agama dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sedang sakit,
yang ada di rumah sakit maupun di rumahnya masing-masing. Semoga Allah memberi kesehatan secepatnya kepada mereka. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi di negara kita tercinta, baik musibah agama, dunia, musibah apa saja, mudah-mudahan secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah jadikan pemimpin-pemimpin kita, pejabat-pejabat kita dijadikan pejabat yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, agar bisa membimbing seluruh masyarakat kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah jadikan anak turunan kita dijadikan turunan yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan santri-santri yang sedang belajar diberikan ilmu yang bermanfaat, menjadi orang-orang yang saleh dan salihah, menjadi ulama-ulama Allah, menjadi tentara-tentaranya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita dikumpulkan kelak di akhirat beserta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah. Dan mudah-mudahan segala urusan kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren Darussul Pusat mudah-mudahan Allah lancarkan, Allah berkahi, Allah maslahatkan. Dan mudah-mudahan yang membantu kepada pembangunan pondok pesantren Darussul Pusat khususnya, baik dengan hartanya, tenaganya, makanannya, amal soleh apa saja, mudah-mudahan Allah balas kebaikan mereka dengan pembalasan yang berlipat ganda di dunia wal akhirat. Dan mudah-mudahan mereka dipanjangkan usianya oleh Allah dalam keadaan sehat wal afiat, dijadikan orang-orang yang istiqamah, turunan mereka dijadikan turunan yang saleh dan salihah, dilapangkan rezeki mereka, diberikan rezeki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barakah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan ulama-ulama kita, guru-guru kita, mudah-mudahan mereka dipanjangkan usianya oleh Allah. Orang tua kita yang masih hidup, mudah-mudahan mereka dipanjangkan usianya oleh Allah, diberikan kesehatan yang sempurna, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan digabul hajat-hajat mereka yang baik dunia maupun akhirat. Juga mudah-mudahan dilancarkan segala urusan mereka, dijadikan mereka orang-orang yang istiqamah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Nggih hapunten teu biasa ngimaman salat duha bade aya nu nikah. Usumna usul nikah, alhamdulillah. Mudah-mudahan nikahna sing barokah, nu barade nikah sing barokah, anu teu acan kenging jodoh sing kenging jodoh, nu saleh salihah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana